Fitting in. Or out. Ndiyazifikela nje kule ndawo, andazi bantu, andaziwa ngumntu. Where am I supposed to go? Kuthiwe iCullen Bowles ingapha. I have never been away from home to live alone. How will I make new friends? Must I approach people? Must I wait for them to come to me? When they come to me, how do I respond? I really wonder how this year will be. Kodwa ke, on the upside, I will at least have my own room. Okunini ndifuna i-freedom, khe ndidlale kanjengabanye abantwana. Nditsho ulife ubutepu, ndenze unothanda nje. Uqhusa wedamtiriri, kube mnandi, kube xhifilili. Ndiyabona iintsasa ziredi, zirelevant. Ingathi kusezomnandi apha. Standards ziphezulu. Yonke nje le nto inee-levels apha. Laa ntombazana ndiyibona ngalaa mini yandiphandla ngobuhle bayo. Intombazana emanzandonga, iqamqam lequmqum. Wandenza ndifuna ukwenzela amaxhego akuthi ucallback wathi please call. Iinkomo, ndiye ndingayi. What if uzandiphoxa okanye ndihlaze phambi kwabantu bandihleke ndisazenza fresh? Thixo, yazi uba ndizokwenza njani na? Ndiyazincama. Kawuyeka uba ligwala bo, hamba uyobulisa, awuzusuka nto, you have nothing to lose. Awuyotyani na wena? Hayi, maybe next time. Usemde kakhulu lo nyaka, akukho apho sileqe khona. I'm afraid to even make eye contact naye. She makes me so nervous. Mna ndinantoni? Ewe, unantoni kakade? Phofu sundiphendula. Wena ungunyawuza. Uhamba nje kukhala nyawo, nyawo, nyawo. Sifuna ubhuti webripha thina. Ovuza imali abakwazi ukubheja. Ucinga uzotshona bani ngaloo ma-orange nesonke esomileyo sasedining hall sifuyileyo? What if I work on myself? Buy a few labels nyana, ndiye koJumbo no-Mr Price. Spending money you don't have, I see. Why are you trying so hard to fit in when you were born to stand out? Ndifike ngoku, hey, my name is Rando. Can I take you out for coffee sometime, hey? Maybe if I get ezasamabhodi zakhona, izandinceda loo nto. Or maybe mandibhale apha kule ncwadi into endizofike nditsho. Ndibukele noba nguGame of Thrones, enzele ndibe nencoko efresh, erelevant and reviving. What a joke. Uzambukela phi khona lo Game of Thrones unotilili? Ndimoyika andizenzi. Ndithi ndisambona ndixege amadolo, ibe ngumngcelele wengcinga of all the negatives that might happen. Hayi, maybe next time. Nanku umfana ephambaniswa yintombi. Le abazali bakhe bebemzisele yona apha engathi akasayihoyanga. Abahlobo bakhe bamlahlekisile, bamnika iingcebiso ezisecaleni ezizokumtshabalalisa endaweni yokuba zimakhe. Uyatshaya. Ndiyayigqiba nebox ngosuku. Uyanxila. Ndize ndizichamele, ndingazazi negama okanye ndihlala phi. Imali iphelela ekuzameni ukuzenza cool. Ndingumreki, wena uyintoni? Ngummereki. Yonke le nto ibe inganyanzelekanga. Ibinyanzelekile. There was no space for people abanjengam in this society. Babuvele wanguwe nje kwasekuqaleni. Uqala umbona. Instead of ucinga you were below average, uzithembe. Instead of uzama uzenza umntu ongenguye, ube nguwe nje. Instead of ugqiba imali ngento ongazidingiyo, usave nje. Instead of smoking and drinking to gain status, ufunde nje qha. Zama nje uba nguwe with no added preservatives. Do not try to conform because you are different for a reason and you need to actually embrace that. Ukuba kufuneka uzitshintshe to impress her, know that she is not the one. Stay true to who you are and do not conform or lose yourself in the process. Hamba, iya kuye, uyozazisa. Xa ndifike ndalokha. Zithembe. Ayo rocket science le. Molo, igama lam nguLwando.